en Indonesia, se estrelló un avión con 62 personas. El Boeing 737 MAX cayó al mar 4 minutos después de despegar. Viajaban 62 personas, 56 pasajeros, incluyendo 10 niños y 6 tripulantes. Tras algunas horas de búsqueda, los rescatistas encontraron los restos del avión y hasta el momento se desconoce si hay sobrevivientes. El vuelo de Sriwijaya Air despegó de la capital de Indonesia y se dirigía a Pontianak, en la provincia de Kalimantan Occidental, cuando perdió el contacto con la sala de control.